To ki hênî perra didîn de petika aye de megêrê pê, çîyê de to werte de nêmaneno. Bena yî tiki tiki. To ki petika aye de girot pê, a waxt vengê mi de, ez yardimê to de reson. Keneke lazê to gêna gina raye, koytî ro ki sona sar kena, zê toximî piskina. Esker naye de vecîno. Esker wexto ke naye de vecîno, lazê to vêno, maxê lazê to benê, kunê jubîn danê pêro, keneke xo vîr ra kenê. Kena sayê perîyo kî eskerî dima lengena, giran giran ena. Sêr kena ke esker lazê to ser o kuto jubînî dano pêro. Ju keneke kî hawa lazê to piskina, hatê aye ser ena. Kena sayê perîyo vana, Oo! No çi saydo wes o delal o. Cinî ebi cinîna xu ya, perî ebi perîna xu ya, dêvî ebi dêvîna xu ya, bê îzina mi nêtawrenê na hît ser berê. No kam o? Çi fetelîno? Sa amo îta? Çi gêreno? Hêrs bena. Hêrsonê xo ver hewlî dana piro, gijgelekê peda bena. Perrê didîn dana piro, bena gurra gurra hewro. Ana ki perrê hîrêyinî piro do, her çî têwerti ra kero, orti ra wedaro, herd û asmên jû kero, keneke xo xîl dana bena ninga, bena ninga kena sayê perîyo ro, ninga ki wes a bena a ningi ro, a ningi ven dana Ala Pasay. Bimbarek, Alî Pasa sirr o, ama xo a ca de resneno kenek. Ala Pasa xo erzeno ra kena sayê perîyo ser, gêno pê ebi zincila girê dano, gênê benê dolabê pasay de nanê ro. Kena sayê pasaonek vana ki zê sewleyê rojî sewli dana. Pasa êno kena sayê perîyo vêneno, zaf beno sa. Vano, kena mi vano aqil seri de çin o vano. Her a, sirf her a. Mordemê nîyanên de koytî êno dîyayîne ki na ebe nî camêrdê nanîna qayîl nêbena. Mavên ra waxtêk sono, waxtêk kuno worti, kena pasay onca êna lê pîyê xo. Vana, bao, bao, ti qey Hêqî ra nêtersena? Kena caro kena de zewcîya, koytî ama dîyayîne na xevere? Pasa tey çareyê nêvêneno. Nafa kî vano ke, zama ez bîyo kokim. So mi rê vaso ke omir derg keno, gulê ke omir derg kenê, so mi rê î vaşî ra, î gulo ra bîyê bîya. Keneke sona lê Ala Pasay. Se kena ke Alî Pasa, se kena ke Ala Pasa bêkef o, kefê xo qiçin o. Ala Pasa vano, ela minîsi, minîsi, minîsi ma tenê şimi. Ala Pasay ramina, ramina sona koske de vecina. Ala Pasa vano, so verê keberê koşkî, vaze ya Heq, ya Xizir, keber ya ki zerri kuyî. Vecî qatê corî. Qatê corî de jû oda de jû keneke kerge virazena. Seke ti kutay zerri, xo tewt ki vaz de mîyanê keneke ser, vaz de menî ser ki peyî gulê ke omrê mordemî derg kenê koy der ê, ci ra pers ke. Keneke vatena Ala Pasay ana hurîndî. Vecina qatê corênî, kuna oda, xo çewt kena vaz dana mîyanê kenek ser. Keneke vana, de hadê raa xo ra so, ti kenek ay, ez kî kenek o. Ti mi ra çi wazenay? Na pers kena. Gulê ke omrê mordemî derg kenê koy der ê? A vana, hawt qatê binê hêrdî der ê, qatê hawtîn der ê. Keneke vana, ma ez se bikerî? Ebe senî qeyda wa ez sêrî qatê binê hêrdî hawtînî îno bîgêrî bîyarî? Vana, hana ca ra na peştî ra so, na peşta tîkî ra so dewa cêrî. So îza de axurê esta, so a axuri. Axuri de ostoro de qir zên kerdo, hazir o. O ostoro qirî kî birayê Ala Pasay yo. Ya Heq, ya Xizir vazi, vaz de menê î ser. To ki vaz da menê î ser, o hêrslemîs beno. Cindikî axmeyê ci benê. O to veceno textê asmênî ser, vaz de binê pîzê î. Hîrê qeymî naye bîya seri. Pers ke ci ra. Vazi, gulê ke omrê mordemî derg kenê nî gulî koytî? Ti ki a waxt wes bimanê, o to rê ano. Ya kî to rê cayê îno vano koy der ê. Keneke vatena a keneke ana hurîndî. Raa ke keneke muskina ci a raa ro sona, îza de sona raşta axurê ena. Kuna axuri. Axur de vaz dana menê ostorê qirrî ser. Ostor hên hêrslemîs beno ke hebetonê xo ra vecino taxê asmênî. Keneke a waxt xo erzena binê pîzê ostorî. Ostor keno ke aye binê hêrdî de vînd kero. Keneke a waxt vaz dana menê ostorî ser. Hîrê gamî dima ostor vano ke, miradê to çik o, ti mi ra çi wazena? Keneke vana, mi rê gulê ke omirê însanî derg kenê î gulo bîya. Ostor vano, hey wax hey ke to ez cayê tenikî de, cayê xirabin de guroto pê. Gulê omrê newî, gulê ke omirê însanî newî kenê, î gulî qatê hawtînî der ê. Di cinisi mi biramin. A xeber ser keneke nîsena ostorê qirrî, ramina qatê hawtînî. Ti nêvanay, bimbarek sirr beno. Êna qatê hawtîn de vecina. Ostori vano ke, ti mi îta de girê de. To verê pencerî de sêr ke, hela bekçî hûn der ê ya kî xo êşayî yî. Nêbo nêbo ti xo vîr ra bikerê. Bekçîyê ke îca de devê çar çimî. Xora ke çimê îno akerdê, bizan ke î hûn der ê. Nê nê eke qapan kerdê, bizan ke xo êşayî yî, hûn de nîyî, hayîg î. Gulê omrê newî hetê raştî de oda hawtinî der ê. Kêneke sona ke çimê dêvî yakerdê, kuna zerre, sona oda de hawtine. Asro zana ke dêvî hûyn der ê. Dizdênka verena dêvo ra sona, sona kuna zerre, sona oda hawtine. Gulê ke omrê mordemî derg kenê, î gulo dolab ra vecena, peyser gêrena ya dizdênka lê dêvo ro verena ra êna. Dêvî eşînê xo a waxt. Qayt benê ke gulê ke omrê mordemî newî kenê, dest ra vecî, hurindî nî. Pêro jû fek ra zewto danê, zewto danê kêneke rê. Vanê ke, o ke ti tey gulanê omrê newî ma dest ra xelesnenay ra, waştena ma wayîr ra a bo ke ti kênekay sa lacek bê, xora ke lacekay kênek bê. A waxt kêneke zerrî gena, sancî gena, sanconê xo ver milqî dana. Xeylê waxt mavên ra vêreno ra kêneke bena lacek. Nisena ostorê xo ala pasay, gêrena ya ena kosk, koskê pasay. Ena ke pêro bîya bîyî kokim, bîyî fericî. Kam çi zano, kam çi zano çend serrî mavên ra vêrdê ra. Gulonê omrê newî ana verê pirnikonê visterî xo bi visterîya kêneke de nana ro. Ana virnîya pirnikonê visterî xo bi visterîya kêneke de nana ro. Seke boye kenê, têde ênê halê xo yê virênî benê genc. No vano, no waştîya xo rê vano, çênê urze, aspar bi ma şîme welatê ma û pîyê mi. Pasa gêreno ver ro, gêreno ser ro. Vano, meserê, îta de finderê. Cayê to serê çimonê ma ser o. Se keno nêkeno, nîno îqna nêkeno. Kêneke vana, nê, ez îlam ki soni, ezo ki îlam ki sêrî ki ma û pîyê xo bivênî. Îna nika ax û zarîya mi der ê, ax û zarîya mi de mendê. No waştîya xo kêna pasay gêno, kuno rae. Sono welatê pîyê xo de vecîno. Sono ki çi bivêno? Maa xo bi pîyê xo ya hênî bîyî kokim ki ti vanê herd ra sonê. Gulanê omrê newî ano verê pirnikonê îno nano ro. Waxto ke îna boa gulo gênê, halê xo ra vêrenê. Onca ênê halê xo yê virênî, benê genc. No mesela xo îno rê ser ra çi vêrdo ra, sere ra hata peynî qeşî keno. Maa xo pîyê xo ya anê ci rê 40 roz, 40 sewe veyveyê nê bi kêna kenê. Îna reştî miradê xo, sima kî biresê miradê xo.